Hello vibes rock tabung kangkiang dengan tanai tongo regane somnani bagai kana re segang regane rasumani asuk dinner ana comment kai samani Pykha de bati bekane tanai tongo regane osipuro rasumani sunani bagai enarnai payasa sorate asukano comment kai ka boiri kine rasige phul ke phunung di kane finally tini Rasui Pykha complete ka tabu suboi phurma simi baki ge subai pai full bahai ke nang nachu nache nang phunung nai rang mo 50 rupees ti jagri gele suna bagai thang tong lai basi bekele dogano phai sok pai kai ko suboi si tongka jethini dogano phai supai uta bori gina roka sukano supnani kerang geba bini dogano mamang changri gina rasuka hankano supai jaguta inkeno rawan sugui tonghana do omori ganai saboni rok kanai omori ganai hingkangke ang no tago haipano ani nijini ta boni takmani ta hankeno rok nara naithokjaka please ano comment khai sadi do guys hingke yang jethi sai tongo ta video tati sadi yang sitra video tisa nungkang makeup rok khaina khambla hansai tongmani kotor ke hingke ang abono voice no remove khaisi ang tabno haiste ha kaham voice over video khai tongo do regane subi hemen bo horangai thangka hangka begota horno sang video khlai tongo horni bagai regane asuk chwnamani se sijakliya kaham ke mane video kaham ke clear phaiyangi tongo ta haipano real o hingka ekdom naithok suka pura chwna suka hingka mobile o video tisamani se asuk mobile bo camera rok wasuk hamjak ba hingke asuk kaham ke video naithok ke nukjagui tongha ta real o hingka asuk naithok haipano ang norok no ulo bini rikutu rok Rasui Pykha hingke kaham ke phunukgan do ekdom naithok ke pata rok o kariwi naithok ke phunukgan tamo horo se video khlai tongma ba hingke norok si video naithokjaka please comment khainani taprok bani do mia horang video clear phaiya tini phungo bachaoe yang phataro kariwi photo bora naimani tani nai busuk naithoka obo ang tago hini ang naithokjago hini samani to guys hingke mane omo onek naithokjak tang jeri tangmani bisingo ang naithokjak tamni uncommon rigwnai adiba kuphur gana rogo asuk bui taknai kwrwi khu aboni bagui uncommon omo haingjago ta ang hingke kisa no pink colour bai kwchak rok yellow rok green rok amoni mamang sele suka hingke ba omo pink bai white colour hingke teha matching tongya diba hingke amo bai kisa uncommon ni bagui ang ekdom naithokjak ta norok bo naithokjak nang khaklai moni rukutu takha khe naithoknai he da guys hingke rukutu khe to tagui tongo bini rukutu ni mudi kinar khe tagui paijak tongo kwchar ni hingka khe tini bwthai sai paidorok mia bwthai kong tham sakya tini kong ni sakya total kong babla hingke saipai paikha hingke abono khana simi hingke rukutu kwchar ni tangnani machi hingjak naita hingke rigwnai to paipai paikha bwskang maso hingke ri rok basi naita je malik no aboni malik haba khangnai gari phaio agasoni nok afuru sabaimani bala hingke kisa ha kuchung ongoi tongo soman wngya hingke borok ta abo kwtal khe nok tangphinai o jaga o hingke aboni bagui jaga kuchung ni kisa homan khai lingma bagui o dojar gari no tui paikha ta ekdom jaga se kwrwi lama yang kwrwi bwla kosto mosto khe sok paisio pura o dojar gari ta lama swnam se hapaisio kunmote nokhla o hingke ekdom kotorma ya tipa sida haino hingke bono jaga bo kotorma ekdom nokhla rok kwlwngui thangna nuwansugui tongmani ki norok nugui mankha na to ayang side o ha pura kuchung tongmani hingke ha kuchung no tabuk soman khlaibai wakhak bai hingke norok payasa chora tei nai tongdi ai cherai rogo hingke tebo moti haba khangmani gari rok nainani khe ekdom aram nangjago ta tabuk tori suru jang aram nangjagui tongo ekdom kaham khe achukgui naithoknai lang bwtui wakhak bwtui ha tolang hinui aram nangsugo pura nai haino ekdom ha kwbangma no se heleng chachak khe tolang thok aram nainai diba haino hingke mano ang uansugui tongmani do hampulo tini nogo tongkha hingke aram nangjak cherai rok tebo aram nangjai tobamse hampulo chungnago kwrwi borok bini nana chung paroi berai thangjak bisiram ganjo o hingke aboni bagui bo twis nungleya tabukhe bani blog o nugano hinui kha khlai ta ang.
하시니 bag은요. 오. 우리 양들 하나씩. 양 밥 하나. 대록반 하나씩. 강을. 헬랭 사사카 나라. 지붕 떨만해 이거 나래 하마 강마서 지붕 만해로 또 추가 오 마이 갓 뭐라 나이 더 지붕 따고 땀 지붕 봐 고토 망수 없래 아유 에 와 고토 봐 지붕推吧 고토만 뿌라 깜풀 아유 나리 anh nhung này xí mới khẩu nó khoảng cái thắt phụ ô mày ơi thấy cô chỉ muốn tôi không phải tôi phụ ra mà 하마 강마서 미싱 하니 거기 해요. 왜 그렇게 얼마나 깜푸? 구이샤 살아서 구이샤 해 이거 하. 밀리 콩탕 하나 하리가 스쿠숙 동문 어른 넉 동문 넉 사가 넉 타이사가 고쭉 동마세 너자베 와카마 한 프로 밀리 콩탕아 이거 나 하리. 우행 와카기 좀. 미 그만 합롱만 줘 갔다샤. 이거 나 하리. 저거기 좀 따보가. 이거 나 하니까 뭔가 무섭까 뭔가 이거 보일래 마스마스에 붙은 가가시 또 가는데 이거 떨어지면 एकदम 오케이 guys 풀 얘기라나 너는 풀만이 비디오 감간 분홍 나냐 좀 예뻐서 저들 가가나 하리 저저기 땅 당마게 뭐 가가 선하고 스페로도 진행으로 것도 베리야 뭔가 그 버섯까지 버섯 nó biru washipun no kaise bosor pan missing ya ro pet yang manita mar kham piru ta every year piru kabang khai aro bo 3-4 bar piru si ma soi thanga thup sang thangai ko bakha se luk sang om timi ko hab no chana nai khang khai mole ko kong nai jina ma khai jing jagong jo khang khai ekdom bakha luk jo ko ro to ko tip sa se phei ko em to da ko phui be na ba 이거 guys 풀베가 가시면 다 함께 마스마야 엄마 힘이 놓고 럭마가만 이거 다이베건 저희 탐보요 하크라긴 바고 풀매야 달라와 기시시 럭럭 가긴 좀 투표 저 해가 많아서 거스고 풀리야다 이거 나 염색만 가가 따보랑 수박이 나가 함께 이거 나이데 guys 타글로보에 가리 빠에 비앙가리고 이거 뭐 하인가 와우 가자 아이들이 좀 하블로 거들거들 좀 해야지 이렇게 또 진짜 쓰다고 지나고 상만이구나 Kisa chicken chicken cái hay là mà sẽ cái vị thang bay chẳng các bạn thì mình cái sắc kotor phải kata po suara pipek này nè là đẹp này kotor cái đi kata ekdom krek waris se mane jakte ko nai di besuk ke buba kotor cái đi rekha kete sa ran ka hange betiri rekha naita